Leiset chunga hin haona ding, minthanna ding holin navah le navah le, nalhai le nalhai le jingin, ajonan in thupi tahtah jong nasadoh tan, sum le pai tampi jong namu tan, business bolnan nakisa lunggimin, na business bol jong alolhing tai. Jeep le car tampi jong nakichohdoh tan, ahoi penpen, ahoi penpen in natou tan ahi. Chuteng tah jongle na area sunga ahao pen jong, ahilouva le mi vetton pen jong, mi otchat pen jong nahi tan ahi. Koima otcha louvin naum e. Building thupi tahtah na area, na gamkai sunga jong nanga sanga anom le ahoi chungnunga sadoh ding koima aumpon ahi. Keng le ahilouva le khut le keng jong kikimsel in nanei e. Ahilou jongle hitichun lekha chihna thepna lama jong koima nanung apha jou pon ahi. Ahilouva le na insunga jong sum sel sana dangka nanei ho chu simjou ahipon ahi. Ahilouva le jing an, jan an kihol thu jong nahi maithei. Mitlhi longa sum le pai hol jong nahi maithei. Mitlhi longa business nabol a kona inchen hung khangtouva, jeep le car hin kichohdoh a, nei le gou ninglhingsetna hin nei mi khat jong nahi maithei. Ahilou jongle hitia chu lam chom chom a hi nahapanna jeh a inchen hung khangtouva, hitichu sum le pai tampi hin choi mi khat, khonunga mi otchat le mi thangset um pen nahi jong hung hi maithei ahi. Lam chom chom a mitlhi long puma na natoh a, mitlhi long puma naji nacha jong donlou leuva, ahilouva le nanu napa jong hephalou leuva, ahilouva le nachate jong hephalouva, sum nahol a inchen louchen hung kisemdoh mi khat jong nahi maithei ahi. Tun hao jongle chun nidanga chu ahaosa mo pen, agenthei pen jong nahi maithei. Namitlhi lon ga chu hung khanglen a kipana in nahin lhunkhum jong hithei ahi. Thildang jouse, sum le pai sel sana dangka haosatna tampi jong nanei tai. Ahilouva le mitlhi long puma nahin hol a, mitlhi long puma sum le pai nahin hol jeh a ahaosa penpen jong nikho khat in nahung hidoh tan ahi. Ahin, hiche khonunga chu sum le pai sel sana dangka ho jong nahapanna jal, nalhilonna jal, nakihambolna jal, na business bolna jal, hiho a kona chu khonungin ahaosa penpen, aching penpen, athem penpen, nakihambolna jeh in nahung hidoh in mite otchat pen nahung hitan ahi. Ahile, hichea chun thil jouse tahsa lama ninglhingsel in nanei tai na. Jeep le car hoi pen nanei in, in jong nanei in, natahsa damthei in, ji le cha kitup keicha nanei in, neh ding, chah ding, don ding ninglhingsel nanei in, sil le chen kitup tah nanei in, ahilouva le jan cholna ding nomtah nanei in, ahilouva le kho avah phat le umna ding, kho ajin phat le umna ding, sat lai le umna ding, dap lai le umna ding. Hitichu aphat dungjuiyin kikimsel a hin nangma a dinga chun akham chavep in nahi thei tan. Mi tampi in naotcha in, koima otcha lou hel in naum in, nagamkai ahilouva nachenna vangkho a jong ahaosa penpen nahi tan ahi. Gam nadei jongle nakichoh in, kengkoh nadei jong nakichoh in, car nadei jong nakichoh in, songkhol taka nadei jongle nakichoh in. Ahilouva le pasal konkhat dinga chu numei tampi jong chu nadeidei toh nakicheng in, nadeidei toh nalumkhom in, nadeidei toh hinkho namang thei in. Ahilou jongle business lam iti jongle nanga sanga business chungnung ding koima aumpon ahi. Nachate jong chu mi chate sanga alamdang uvin, apha thei uvin, ahilouva le ahao thei uvin, lekha them thei uvin, koima nung jong otcha pouvin ahi. Thepna lama jong mite in nachate thepna apha jou pon ahi. Ahile, leiset lama hitichun ninglhingsel in na ingchen tai, na ninglhingsel tai, avat imacha aumpon ahi. Ahinla, hicheho khel lama, ahilouva le hicheho khel lama athupi pen, aloupi pen, thil khat vang neilou nahi maithei. Hiche chu ipi ham itile, Jesu Christa nanei hinam ti hi ahi. Jesu Christa nanei hinam, nahuhhingpu nalengpa nakisan hinam? Athupi penpen, ahilouva le aloupi penpen, tahsa lam thil ho chu nagel a, Jesu Christa chu anoinung pena gelkha nahi ham? Nang le nang question nakidoh dingin, eiho le eiho question kidong u hite, tia ikitem uvin ahi. Apoimo jouse tahsa lama thil inei tauvin, apoimo pen chu Jesu Christa ineilou u ahi. Mi tampi in. Ahile, Jesu Christa sanga thildang apoimo pena igel uvem? Hiche nang le kei ding challenge lentah aumin ahi. Hiche tahsa lam thil ho ninglhingsel a nei jongleu hen, Jesu Christa inei lou leu ijakai panna bei hiding ahi. Neh le chah ninglhingset in nei in, changpang dimset in ningdeh in anchang kikoi in, changpang dimset in neh ding chah ding kikoi in, ahilouva le jingkah natho le naneh ding, jan imut le naneh ding, ahilouva le kho ahung vah tenga le dai hoitah a nakibolna thei ding, najan choldona, najing thona, aphat dungjuiya nakimanchahna dungjuiya thil ahoi penpen, aphat dungjuiya thil nanei kimsoh kei tai. Amavang Jesu Christa nanei hinam? Hiho jouse hi mihem in ihinkhouva hi thil tampi ijat in nei jongleu hen, Jesu Christa akhatna ikoi thei lou uva, Jesu Christa inei lou uva le ijakai hi panna bei hiding ahi. Neh le chah ninglhingset in nei in lang, sil sana dangka tampi nei in lang, jeep le car hoi tampi nei in lang, in le lou thupi tahtah, building thupi tahtah nei in lang, mite a sanga nanei jouse, nahina, nabol theina jouse chu mite a sanga chungnung jo teitei hen lang, nathepna jong mi a sanga chungnung jo, nahetna jong mi a sanga chungnung jo, nahaona jong mi a sanga chungnung jo, nabol theina jong mi a sanga chungnung jo, najinu mi a sanga hoi jo, najipa mi a sanga hoi jo, nachanu, nachapa mi a sanga hoi jo, bol thei jo, ching jo, na insung jong mi a sanga khangtou jo, na insung jong mi a sanga kineppi um tahtah hi jo, khosung, khoveng dunga jong midang sanga, midang khat sanga kineppi um pen nahi maithei, amel hoi pen jong nahi maithei, nasil sana dangka nanei ho jouse jong sim jou jai hilou. Mite chun imalam, imalam jousea nang insung, nang dinmun chu koiman aphah jou lou. Hitia chu na um jing lai ahi. Hicho chu aninglhingsel tai nati am? Aninglhingsel tai nati jing lai ahi. Jesu Christa nanei lou uva le hiho jouse chu kandih lou ahi. Sum le pai ihol lou diu tina hilou ahi. Nihchen ponsil athupi poi iti nau hilou ahi. Athupi pen Jesu Christa hi inei lou uva ahile ijakai hi panna bei hung hiding ahi. Tonsotna nei jing ding, tonsotna inei tenga le amang thei lou ding Jesu Christa ahin, hiche chu inei khah nauvem, inei khah lou uva le, o, ada ahiuvin ahi. Tonsotna um thei lou ding thil, khatvei teng le ahung mang thei ding thil, leiset thil ho tampi inei uva, hiche ikineppi uva, ilungmon pau hi, eiho dinga manthahna lenpi tah hung soh ding ahi. World War II laiya Nazi concentration camp a suhgim le kilthoh a um Poland mi Maria Janczuk kitinu chu galpi kichai jouvin jong athohgim gentheina asan behseh jeh in alungthim aboi den tan ahi. Khonungin inleng gam Leeds muna ana chengin hinlah January 22nd, 1971 chun aumna muna athisan amudoh un ahi. Ama hi kilthoh a thi in akiseiyin, athi chun atahsa gih dan chu KG 19 bou ahi akitin ahi. Kila thinu hi a in a chun neh ding ijakai alhingset e atiuvin ahi. Athi dan ho, aum dan ho, thukho la pang police pa sei dan in, aumna mun chu neh ding kijohna mun abang jenge atin ahi. Neh kholna bom ho a neh ding lhingset in akikoi jin, atui, bongnoi, changlhah, sa le nga, suna neh thei, chule jana neh thei lhingset in aume atin ahi. Hinlah ama hi ahinkho chesa concentration camp a um a, aki-engbol le agim behsehna chu asuhmil mo a, neh ding akoi dimset vanga nelouva kila thin akiseiyin ahi. Tamtah vei hiche thusim a kona, ahilouva le Maria Janczuk in neh dingin dimsetna akikoi vanga nelouva kila athi bangin, eiho jong phattheina lhingset eikipeh vangun phattheina ichang nom pouvin. Jesu tahsan jousen huhhingna anei dia thupeh aum tah vangin itahsan nom pouvin. Chamna lhingset eikipeh vangun chamna inei nom pouvin. Kipana le ngailutna lhingset eikipeh tah vangun kipana le ngailutna inei nom ji pouvin ahi. Ajona le hiche ho jousen dimsetna inei vang uvin, nelouvin kilin ithi jiuvin ahi. Tulaiyin mi tampin Pathen thu hi akisei tam lheh. Pathen thu hi akisei tam lheh a, sim ding ahilouleh ja ding atam lheh vangin, jalou le simlouvin damun jonin ache jiuvin ahi. Thil jousen phat anei cheh ahije. Aphat laplou chun anung kou thei kit ahitapon, Amos themgao kama gamsunga kel kalhahsahna ding phat ahung lhunge. Mipi kel thoh ding chu neh le chah ngaichat hipontin, twi ducha dangchah jong hipouvinte. Pakai thusei ngaicha gilkel le dangchah hiuvinte. Kei Hatchungnung Pakai in kasei ahitai. Mipi hin sah le lhang, sim le mar adel le jeng diu ahi. Muntina Pakai thusei del leuvintin, mu le mu dih pouvinte tin Pathen in ana seiyin ahi. Joel bung 2 chang 31 a kisei, Solchahte bung 2 chang 20, 21 a kivel sei son. Hiche chu nisa hung thim ding, lha thisan banga san ding, Pakai nikho nasatah le akiphondohna ding hung lhung masanga chuti ding ahi. Chuteng koi hile Pakai min phachan huhhinga um ding ahije, atin ahi. Iseidoh nom u chu, hiche Maria in neh ding dimset akoma um vanga chu anepon, hiche neh ding ho chun ahin sodih lou ahi. Ahin sodih lou ahi. Hibanga hi leiset tahsa thil le lo tampi nei jongleu hen, hiche chun ilagao u eisochat diu, eihinsah diu hilou ahi. Eihinsah diu, eisochat thei u chu Jesu Christa inei diu hi, Jesu Christa hinna dihtah inei diu hi, ilagao u sochatna ahi ding dan hi tuni kho itahlang uvin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.